O pai. Idam jibon ik ke sar atum ke. Oh, nang ta vang ma ko? Vang ik. Oh. Campaign ma ko nang ke? Campaign ik. Oh, anang ke rai. Oh, pini asai ma ko? Kai vangve le. Ale thanta ni nang nang ah. Ke rai. Oh. Lapen lo ik enten nang. Ne job interview kepidun di ko. Te koson ne? Ne batai ingkoi sose lo job interview kepidun. Oh, 2015 aningkan pen non penang an lo jo. Sitame non an tame voreng avarsai abang longdundelang. Non itum abang ke charli nangji pulo. Charli ra lo lapu charli thorthor lo. Matric pass lo, higher secondary pass lo, degree ta pass lo. Sitame non pass tame, BA pass tame pass nak lo ko yo. To koson lo ik? Non hadi, non nangtum ke nang, ko-an angdeng an lo non kecharli ke? Non higher secondary last year lo. Higher secondary last year ke di. Pote nang higher secondary pass det pote nang itum ason degree abang kecharliledet nang. Nang abang hadi. A-line le lutdun. A-line tame do mati. Polytechnic do, ITI do, lasi nang koso a-line si kelutdun ning kehang ma la le lutdun. Non itum ke BA tame pass nak lo ko yo. Job interview hai chopidun tame longdunde abang. Non lom ke job chepalongji pulote Arleng thirumen chechini nangji lapen ke tangka ke kenangsot lo, tangka ke do nangvek ko lalo. Non Arleng thirumen chechini atum lapen tangka kedo atum si job tame longchotchot lo ko non lom ke. Non itum ason keduk atum ke konat tangka lo mati ko. Di. Nang puta ahok alam lo ik labang he. Lalo, lasi nangli ke hadi. Pini non a-line le charlidun. ITI kalite polytechnic le charlidun. Lasi charli rong pu ik ante, ta. Lasi charli nangpo. Lalo pote a-line le charlilo pulote mo nang voreng avarsai tame kelong joike po. Non itum ason BA ta pass nak lo yo. Thang voreng avarsai ta longdunde lo ke. Kopulang arnam lo lata. Kopai kave ajoine lo. Non nangtum abang ke non si kepass lang mati di, lasi nang abang a-line le charlidun de. Pini a-video abang ke lapu-an si kangton iklo. Pini a-video along ke labang ke true story mate ahok alam lo. Non malom jongsi ilitum job mate voreng avarsai nangji pulote kechengsi Arleng thirum pen chechini nangji lapen ke tangka tame do nangji. Arleng atum pen chechini ave, tangka ta ave pulote voreng avarsai kelongdunji sungpik non presently abang ke. La a-line kecharli atum abang ke avarsai kelongdun tame joike pe ha, a-line kecharli atum abang ke. La non ason degree charli thorthor atum abang ke voreng avarsai kelongdun sungpik lalo. Lasi nanglitum aphan lapu-an avelo pini a-video along abang ke, mo next a-video along abang la ilitum chetong thu-ik nang. Lasi nanglitum jongsi pini a-video kelang pen lang-ik mesen pulote like, share lapen comment sang pidun ik tha. Lapen subscribe ik tha. Lapen ke pin pen bell icon ta press ik tha. Lalo pote nanglitum nelitum a-video isi tame nang miss dun ik-elo. Lapu-an cholo pini a-video along. Kardom kadokave aphan.